Nong dam ngomong tong group ngomong apa? Hansa riding use group no tung ma ko ka mede yakti. Bung no ko tuja. Hansa ke sasa masya korui diga bro. Doctor trang go bro ko tabuk ke no ko job do kama tin thau ri no. Rang pusi ko ri go dai hok ko ga joton tan sajjo mana hene bro joton rinta. Ringoi bro kaktesa sraino kaham jaga tige kaham jaga tramono doctor tangna hinai o limoi tungu ke kaisa phainai kurui o phainai kurin dati bro kablayo bi busan tangfa hamne hinai sakhe konde ko nogono matongko hospital matrang dia sana mai kuri ini bro tini nok phaimon tui bong birat bukha tongtho pa chungmo bukha tongtho nong no lamju phachini bukha hambaya phaka nong no chung Tini chung hokta kuku mana ni ya phano chung na di nok tin se kuso phano okra phano chung kok hecha jukti kaham ham thai mano chung obohi wan thugo chung jotono ringo Ana Bukhurwiti deboma tang Bukhurwiti deboma bo ka Yakhungo phase pura ha chicken tengo sigon tengo bisingo doctor khai ni kya doctor khai ba hamliya jibi trangka pula hotia trangka makonda thungka onaki ja thanglai fike bong je chukui khai ni ka chung Om bisingo tau chini chukliya chung trangna bo phamo bodo liango chung nong no taku bukhuk bai bono chung maring khata Bedin start kore kaya ila Bukhurwiti bala barung mato prai 8 mas kai chung ta tawi mas bai January simingo Doctor se lamon kole doctor le tham isma batai ni Doctor khai ju saw operation to khaina nang nai kai operation khaina ka rang nang nai ka rang ni problem go borok kifri matupa rugino teisa tahu saya lupa Tahu kurang no sung coba sesanuta je mantu jani khasuk tukui khokja khongoi bosi ponjo tija hai roka ponori yo ekhonoi sung baike kaham jaga tarangoi hini Bukhurwiti deboma hamli mana ni abo bago sung rukun coba sunai to hata Bukhuk experience plan abo district Komorpur kai village nge katol ma morosora post office katol ma PS Salema experience bukan Sulma Hoitole to ngomong hot edisi krai bisi halen nan halai asam bari kare kita jadi no nine halang ni asal baru MBC te kurma konsekuensi ni omle jadi nanti video naik kan yang borong angkot itu Bro no phai chung kisa nai phine bago chung ko parsao tin lugiong naya khone bro joto সম্ভবত সাজো খাইকে যে তুনো বুদ্ধি কিসা রি ভাইটো আখাই নাই chung no ko kasa hoka tin MDC na kami parang kamuni paraga katalutma morosora ini bukan anbumung biti mohon de Burma mungkin kita ang bini pia kodo karayo bin babot ini kamu tanggo bunyari muna pinai bele hambai जों तिनि थानजा रायजोनि युथनि फारसेथिं Dhalai Hangkhor Kwlaijak Chini yango chini dara song sing no belai subaka je jeng tini menai Bukhurwiti deborma bini sakhami hini khanawi jeng bono nanya phaimani je suktui je yak mantui jeng tini jono 100 200 khlai thunlai hati chadrop phano nei jeng bono klang laikha je buskangni salo kami thangai bazar thangai hanyo hai chini menai sanjana no chubama haikino bini bagi bosung chuba lainai o je bithi paidrop phanang thu abon bagai जों bono chuba lainai जों tini chini thansara jing youth ni phasingtui phaijak cashier baithang deborma khoi district ni in-charge shipsoko deborma teo Dhalai district ni in-charge to botini sakhamni sokai manlia chini dara song phaijak borok no belai hambai जोंनो yang menai ni khoborok sawi जों bono naifai manan bagai tei जों khakayo
bwskangni salo dukurok bo chubawan hinai tei manai chini manai Bukhurwiti debo mano sa khamrewan hinai paithago abon sanai chini manai Bukhurwiti debo ma bini umor hangke 14 year class 7 pass drop hangke phaji sing joto tipra sarok mili layane bono chuba layane tei ong o elakani je mo constituency ni khanamani je surma constituency khanao 46 surma constituency o jagani MLA bonang request khayo jodi nai tong hangka please phai chuba phaji tei 9 halahali asram bari ni khanao ADC elakani hangke ha by request rio je at least ning phai naifedi hambai poila no chini hansa rising youths borno belake amso haksal ni simi bor ni narutinaro phaika awan bogan no belai hambai chung sawai mano chini monai Bukhurwiti bini Yakhungni condition ro nugoi mankhana ang baithang 2-3 din age aro phaijak afra asu toria tabukte torkha go jora belai immediate bono chobana ni nangoi tongo tamke chobaya gengke belai condition tebo high meter ro thangnai na wansugo nge tini 8 mas Kwlaijak nogo un ekta bithi pan masaya nge tabuk bono chungmanai sanjana no choba mane hai chini khaganang ti prosarok ang chini ti prosarajing youths phajing ti ang koina ni musungo te ang baithang phajing ti koina musungo phari chung chini monai sanjana ni bago pholok mane hai chung chini monai Bukhurwiti ni bago chung pal jotono chung khoksa khumne mansak jora tu chung yafalayano te kaham treatment ni bagoi joto dakti tulangoi mano option ro bin bago te kaham mona hinai chung wansugo chung saimano boroni nukhungo tini samung tangkhai tini si mairum tuboi janai tini chung phaimani bo chini rising youths borok phaimani bo bini parents ba bin bufa bai malai langlia tamni bongai samung ni bagai janani nangmani bagai samung tangnani bagai thangjak oboni bagai gabono ang paiflai hambai mairo chung joto tipra sarokno bo chung kulama chuba mane nugoi tongo jorabo hamjak mane bisingtui khairok mane bisingtui nge tini abahiklang chini rising youths borok bo chuba mane chung nugoi tongo borokno belaka hambai apso hakchal ni sini phai chuba phaimani bagai